1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3 3, 4, 6, 8, 7, 8, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 Grazie a tutti. Grazie a tutti.